Hola Géminis, antes que nada darte las gracias, bienvenida, bienvenido a tu lectura, pedirte disculpas por no haber estado subiendo vídeos estos días, pero bueno, por motivos personales no estaba bien como para tirar las cartas. Os he sacado un mensaje de una persona que no se atreve a decíroslo, pero que piensa que si os sigue podría perder todo. En vuestro consejo sentimental, Géminis, te dicen que tenéis que tener fe, que los ángeles están trabajando para que esa relación fortalezca o florezca. La frase positivizadora que podéis repetir es: mi corazón amará de nuevo. Vamos a seguir con una lectura general, animaros a que os suscribáis al canal y que si os resuena la lectura me la hagáis saber a través de algún like o dejando un comentario en este mismo vídeo. Sobre todo, Géminis, para saber que mi trabajo se está sirviendo de ayuda. Géminis, si has sufrido una ruptura en tu pasado más reciente, porque estabais en un ciclo muy inestable o por problemas de desconfianzas o de comunicación, que sepas que esa persona está pensando en ti, que no lo exterioriza, pero tienes un mundo patas arriba, ¿vale? Está totalmente inestable y quiere acercarse y quiere comunicarse contigo y volver a hablar. Lo que pasa que es como que tiene miedo al rechazo, pero o incluso puede ser que todavía ese problema, sobre todo si lo dejasteis teniendo una discusión, ese problema es como que sigue todavía muy presente, pero los sentimientos van en contra de lo que piensa su cabeza. Esa persona va a intentar contactar contigo, no va a ser de forma inmediata, va a tardar un poco, pero te va a proponer para que volváis a retomar la relación, porque realmente no te lo va a hacer saber, porque puede ser que en este momento esté enfadado o enfadada, pero lo está pasando mal. Te dicen, Géminis, que si estás buscando trabajo y ya has hecho la entrevista, te va a llegar una propuesta laboral que quizá empiece como un trabajo un poco inestable, pero que puedan ofrecerte algún tipo de mejora o en ese proceso te salga otro trabajo mejor. Si estás estudiando, Géminis, estás totalmente preparado o preparado para presentarte a ese examen. Sobre todo si es algo teórico, no dejes que tus miedos bloqueen esa oportunidad. Si tienes oportunidad de presentarte ahora, sería el momento idóneo. Para las personas que tenéis negocio o empresa, os dicen que todavía está en un ciclo muy inestable, que tenéis que aprender a gestionar lo que gastáis o lo que invertís en la empresa con las ganancias que os da, ¿vale? Que tenéis que ajustar más la inversión económica que hacéis, pero que va a mejorar poco a poco económicamente hablando. Te dicen, Géminis, que tengas paciencia, que dentro de muy poco vas a tener un cambio económico en el que vas a poder mejorar, ¿vale? No es que tengas para derrochar dinero, pero vas a tener lo suficiente para vivir. Géminis, si tuviste un problema con una persona más joven que tú, ¿vale? Alguien que tiene pinta así como de no estar muy estable a nivel mental, te aconsejo que tengas bastante cuidado porque esa persona te tiene bastante envidia y quiere dañarte. Lo mejor que puedes hacer es cortar la comunicación con esa persona porque lo único que te va a provocar en tu vida son pérdidas, ¿vale? Vamos a continuar ahora para las personas que tenéis una relación estable en este momento. Te dicen que la persona que vibra más en masculino es una persona que está en un ciclo bastante inestable en su vida, que está perdiendo los nervios con bastante facilidad y que además está teniendo un problema de inseguridad que puede llegar a rozar incluso el ser posesivo o posesiva con su conexión. La persona que vibra más en femenino es una persona que siente que la relación está estancada, en eso estáis en espejo, y que siente como que ha caído un poco la cosa en rutina y que quiere hacer cambios en la relación. También te digo, si eres la persona que vibra más en femenino, no te dejes aconsejar
por personas ajenas a tu relación porque no te están ayudando. Te dicen que entre la conexión ha habido algún tipo de bloqueo que tiene que ver además con la parte del sexo masculino, pero que tenéis mucho afecto y cariño entre la pareja, que simplemente estáis pasando por un ciclo negativo y que tenéis que trabajar, sobre todo si te resuena la toxicidad de la persona que vibra más en masculino. Vamos a continuar para las personas que estáis en este momento solteros y solteras. Bueno, os dicen que tenéis una relación de vuestro pasado que es como que la cortasteis y os pilló un poco infraganti, pero que es una relación que definitivamente está acabada, que sobre todo que os resuene que esa persona os otorgó la misma alegría que tristeza, ¿vale? Os dicen que va a volver a retornar a vuestra vida queriendo retomar esa relación, pero que las cartas os aconsejan que no toméis acción, que no deis un paso hacia adelante, no toméis decisiones en este momento, que estéis quietas y quietos y dejéis las cosas fluir, porque hay alguien a quien le gustáis o la gustáis que ya conocéis, ¿vale? Lo que pasa que no os ha atrevido todavía a deciros nada. Vamos a continuar con el consejo espiritual de vuestros guías, Géminis. Bueno, os dicen que los pasos o decisiones que estáis tomando, que estáis divinamente guiados o guiadas, que dejéis de pensar tanto y empecéis a activaros y que vais a tener que tomar una decisión importante entre dos caminos o dos personas, Géminis. Vuestro número de ángel es el número 14 y el mensaje que os quiere dar es que vosotras y vosotros sois de mente abierta y siempre estáis dispuestas o dispuestos a intentar algo nuevo, pero sois lo suficientemente sabias o sabios como para deteneros y pensar antes de lanzaros a las cosas. Este enfoque os ayuda a garantizar que vuestro tiempo, atención y esfuerzos sean significativos. Os voy a poner 3 cartas para que le hagáis una pregunta al tarot, Géminis, que necesitéis que os conteste. Recordad que tenéis que hacer la pregunta y elegir una de las 3. Bueno, creo que ya habéis tenido tiempo. En la primera carta os dicen que las cosas van demasiado rápido y que en un día, máximo una semana, vais a obtener resultados. En la segunda carta, que vais a tener que ser vosotras o vosotros quien finalmente toméis una decisión en 5 días, máximo 5 semanas, Géminis. En la tercera carta os dicen que todo está en progreso, que tenéis que tener paciencia, que en 8 días, máximo 8 semanas, vais a obtener más claridad en esa situación o esa relación. Los signos con los que vais a estar conectando son Virgo, Acuario y Cáncer. Vamos a ver ahora con qué iniciales vais a conectar. Bueno, Géminis, os han salido estas 4. Os dicen que las personas que en su nombre lleven la letra G, la T, la N o la H. El mudra que os ha salido es un mudra, Géminis, que sobre todo sirve para soltar apegos, para deshaceros de los apegos en vuestra vida. A nivel físico es un mudra que sirve para aliviar los dolores crónicos o dolores agudos. El mantra que podéis repetir mientras que lo hacéis es: admito el vacío, recibo abundancia y felicidad. Y el mineral en el que os podéis estar apoyando es en la fluorita, Géminis. Así que espero haberos servido de ayuda. Un beso y un abrazo de luz. Chao, no olvides suscribirte.